singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain. Just singing, singing in the rain. Dit is dus de liefdesbrug. Vanaf nu kan je dus gewoon het slotje hierop hangen. En uh, dan kan je het slot dicht doen en het sleuteltje in het water gooien. En dan blijft het slotje hier altijd aan hangen. En de liefde ook? Ja. Ja. Het is eigenlijk de brug die verbindt twee oevers en de liefde die verbindt twee mensen. Ja. En heb je dat zelf bedacht? Of, uh... Uh, nee. Dus dit is een liefdesbrug? Ja. ja. En zijn jullie ook verliefd? Mm, nee. We zijn gewoon goede, goede vrienden. Oké. Okay. En hoe gaat het dan, die vriendschap? Uh, nou, Thomas, Thomas die komt twee keer per jaar komt hij naar Nederland. En, uh, Want waar woon je dan? In Zwitserland. Oké, okay. ga en, verder. En nou, dan, als hij dan hier in Nederland komt, dan gaan we gewoon samen spelen en zo, leuke dingen doen. Maar, en hoe zijn jullie dan vrienden geworden? Nou, ongeveer acht jaar geleden. Dus de oma van Thomas, die woonde tegenover ons. En uh, toen ging ik een keer naar, toen zag ik hem en toen dacht ik, hé, hey, die ken ik nog niet. En toen gingen we een beetje spelen en zo. En dat is, dat is tot nu toe dus nog gebleven. Wat leuk! Ja. De kilt er maar even mee aan. Dat is hier altijd zo fijn. De man, ik ben nou stil, maar Nou. die had altijd de sneeuw hier. En waar is er? Oh ja, Gerrit, maar de molen het eten nog af. Ja, de boot is er nog net, hè? Want dan wacht je op een boot natuurlijk, hè? Ja, die komt wel. Hoe zo? Nou ja, als je wat daar aankomt. We moeten weten wat En dan voor komen we de mensen rust in er huis. komen. Ja, Jan wacht naar de boot komt, dan vliegen we al je voor de hek en de steen we achter het gas te zien. Ja. De, pinda, de pinda's ontbreken, maar... Ja, ben ik correct net naar. Nee, maar er zijn wel koekjes aan, hè Jan? Ja, ja. Nou, ik Ja, koekjes. Maar dan zorg je naar de mensen die van de boot komen. Ja. Ja. Maar je stapt zelf net op de boot. Nee. Nee, nee, nee. nee, Maar dan komen we nooit weer thuis, hè? Als die boot dikker uitvaart, hè, komen we net weer thuis. Ik denk dat ze een keer op de hè? Ja. Want het is puur aapjes kijken. Puur, ja, en de natuur genieten, hè? En bijpraten, hè? Ja, ik vind de natuur. Als Jos wat van de boord komt en het is mooi waar, nou, uh, ho, ho. En als je zo, wat, wat zijn we de kano's waar komt, die van het water af, nou, dat is echt natuur dan. Dat is natuur. He, vooral dat ze hun... Uh... Ja, en wij mensen op leeftijd genieten ervan. Wij genieten ja? ervan. Ja. Het is een uitje jong voor u hierheen. Ja, hè? Ja. Ik Maar kun je daar geen bijpraten, hè? Ik Dat jong is. even naar de boot. Uh, ik zei even bij de bootje en even voor mij de jongen. Dan kunnen we net sliepen. Dan is het uh, een verbreiking van de, van de jongen. Ja. En mijn oren waren we thuis, soms wordt het wat later. Maar, Ja, dat is maar kijk hoe laat de boot is. Ja. Dan zie je een mooi frammeske, hè? En dan zie je die kapjes alle dezelfde kant in. Dat is heel mooi, hè? Ja, dat is correct, dat is maar tennis, hè. Ze gaan hen bij zo. Maar je was vooral, je bent daar dan met jaloers van. Nee, hè? Hé jongen, ik ben al heel wat ben, ik ben al op leeftijd. Dan wil je net meer jaloers. Wij zeggen er echt nog wel naar, hè? Wij zullen er wel naar. Ja. Rek maar even tegen. Neem die nog eten van mijn auto, jongen. Maar had je dan wat mooi sjoggen? Ja, je hoort dan ik tips van die... Stond hier en door even nog maar eens even zien. Dat is de natuur, hè? Dat is echt de natuur. Daar moeten we bij waren. Poppetjes kijken. Poppetjes kijken, hè? Nee, goed jongens, haal je lange broek aan, haal je lange broek aan. Ja, jammer hè? De boot kost geen net uit. Nee, nooit gebeurd. Dat ging ik vlot. Ja, dat ging vlot, joh. Ja, maar niet veel. Nee. Zit er dan wat moois tussen? Of, eh? Nou, dat moet je nou niet zien, daar is het donker voor. Ja, het werd koud. Ja. Ik nou. Ja, Ja, doe maar in de auto. Hallo.